Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد مسلما جماعة Илъэс минрэ щиплӏрэ блырэ блэкӏри еянэм дыхыхьа. Апхуэдиз илъэс дэкӏа Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам хьиджрэ ищӏыну Мэккэ къыдэкӏыу Мэдинэ къызэрыӏэпхъуэрэ. Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и щхьэр къыдихыу къыщалъхуа щӏыналъэм къызэрыдэкӏар Зэ еплъыгъуэкӏэ хэщӏыныгъэу е пудыныгъэу къыпщохъу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ абдежым дей щыщӏидза муслъымэнхэм я ӏуэхум зиӏэтыныр, заужьыныр, ехъулӏэныгъэ пэжхэри яӏэныр. Абы къикӏращи, зэ еплъыгъуэкӏэ плъагъум ӏуэхур тепщӏыхь хъунукъым. Псэм фӏэмыфӏым хъер куэд къыщыхэкӏри мащӏэкъым. Зыгуэр щыпӏахым и дей абы и пӏэкӏэ нэхъыбэж икӏи нэхъ дахэж. Къыщатыжкӏэ, Бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, хьиджрэ ищӏыну къыщыдэкӏа илъэсыр нэхъ къыхаха муслъымэнхэм я тхьэмадэхэм. Ар илъэс къэбжыкӏэм пэублэ хуащӏа. Хьэдис щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ Ибн Хьэджэр, рахьимэхуллах, хъарзынэу зэпкъриха ар хьиджрэм нэхъ щӏытрагъэхуар. Абы къыхигъэща Бегъымбарым, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, епхауэ ӏуэхугъуиплӏым илъэсым и пэублэр Пыпщӏэ хъунут, жи, зыр къыщалъхуа илъэсым, адрейр бегъымбарыгъэр къыщыкӏуа гъэм, ещанэр хьиджрэ щищӏам, еплӏанэр дунейм щехыжам. Къыщалъхуамрэ бегъымбарыгъэр къыщыхуэкӏуамрэ къыхахам, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ахэр къыщыхъуа илъэсыр гъэ белджылауэ щыттэкъым, зэтемыхуэныгъи хэлът абы. Мыдэкӏэ дунейм щехыжа илъэсри ар белджылы пэтрэ ар лъэныкъуэ ирагъэза. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, и лӏэныгъэр уигу къэкӏыжыхукӏэ абы уигъэнэщхъейуэ, ар зэрытхэмытыжым уигъэгупсысэ зэпыту, уеблэмэ гугъэр пфӏигъэкӏуэду, дэрэжэгъуи уимыӏэжу укъигъэнэнкӏэ хъунут. Плӏым щыщу къэнэжар хьиджрэрати, хьиджрэр къыхаха. Адэкӏэ мазэм теухуауэ Мухьэррэм мазэр илъэсым пэублэ хуащӏа. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Лӏыкӏуэ лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, хьиджрэ ищӏыну щытрищӏыхьауэ, мурад быдэ щищӏауэ щытар а мазэращ. Къинэмыщӏауи, Мухьэррэм мазэр хьэжым и мазэм, Зул-Хьиджджэ мазэм и ужь иту къокӏуэ. Хьэжым дей муслъымэн щӏыналъэхэм унафэщӏу щыӏэр Мэккэ дей щызэхуэсрэ блэкӏа илъэсым ехъулӏэныгъэ яӏахэмрэ къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым я мурадхэмрэ зэхагъэкӏыу щытахэр. Муслъымэн джэмэхьэт, зы илъэсым уикӏыу адрей илъэсым ущыӏэпхъуэм и дей, зы псы ӏуфэм уикӏыу лъэмыжкӏэ адрей псы ӏуфэм уӏэпхъуам хуэдэ. Уи щӏыбагъым зэманым щыщ лъэхъэнэ хъарзынэ къыдыбонэри, адэкӏэ лъэхъэнэщӏэ ухохьэ, къэхъунури, уи щхьэм кърикӏуэнури, уи ӏуэхур зэрыхъунури умыщӏэу. Пщэдей уи щхьэ кърикӏуэнур щумыщӏэкӏэ, уи дуней тетыкӏэм абы зригъэхъуэжын хуей, нэгъуэщӏынэкӏэ псори уигъэлъагъун хуей. Мы щӏы лъабжьэм зы цӏыху щӏэлъым, пщэдей къэхъунур ищӏэу щытауэ, зы цӏыхуи абы щӏэлъым, и мурадым лӏэныгъэр япэ имыщауэ. Арамэ, блэкӏам теухуауэ тобэ къабзэ къэхьыжауэ, къэкӏуэнум теухуауэ Алыхь Иным къыддищӏэн хуей мурад дахэхэр дызэриӏэр, нет дахэр лэжьыгъэм нэхърэ нэхъыфӏ щыхъу щыӏэ. Адэкӏэ иджысту Алыхьым пщӏэ лей зыхуищӏа мазэм ящыщ зым зэрыхэтыр тщыгъупщэ хъуну. Уеблэмэ мы мазэр Алыхьым и мазэщ жиӏэу хьэдисым къыщокӏуэ. أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل жеӏэ عليه الصلاة والسلام. Рэмэданым иужькӏэ нэщӏ пӏыгъыну щынэхъыфӏ дыдэр Алыхьым и мазэу Мухьэррэм мазэращ, фардым иужькӏэ нэмэзым и нэхъыфӏри жэщ нэмэзращ. Псом хуэмыдэжу епщӏанэ махуэр нэхъ къыхощ нэщӏым теухуауэ, ар ӏэшрыӏ махуэ жыхуэтӏэра. А махуэр къэзынэщӏым илъэс блэкӏам гуэныхьу къихьар. къыхуэгъуну хьэдис пэжым къыщокӏуэ. А махуэм, Ашура махуэм ирихьэлӏэу Мусэ алейхьиссэламыр Фирхьэун цӏыху щыкӏам къелауэ зэрыщытари ди нэгум щӏэтын хуей, цӏыху щыкӏар, хъийми икӏар Алыхьым ӏэщӏэкӏын и гугъэмэ щоуэ, мыдрейуэ лей къызытехьэхэм я ӏуэхур апхуэдэу сыт щыгъуи екӏуэкӏын я гугъэмэ, ахэри щоуэ. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Ди блэкӏам нэхърэ ди къэкӏуэнур нэхъыфӏ тхуищӏ. Гъэ дызыхыхьам муслъымэнхэм я хъыбарыфӏ куэд Алыхьым зэхыдигъэх.